So di zuɣu lala yɛltɔɣa ŋɔ maa di shiri nyɛla yɛlimaŋli n-nyɛ li. Di zuɣu ma, o maŋmaŋa m mini a ko m-bala. Yɛlim ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛli. Baba maa mi ka n ku saɣi ŋmaai ʒili. Naa, man daa kul nyɛla yaa n yɛri n tɛhiri ni binshɛɣu beni maa, man kali. Man ka pua. Man bi mi doo gba bi tɛri gba ni mali pua. Ma, vɔɣu mi ku mooi m-be tia zuɣu di tɔhigu luɣa. Konyurilan mi pun chɛ n-dolila koyulilana. Yi yɛn nyɛ shiigi, nyini n-nyɛ shiigi ka dɔɣi ma shiigi. To amaa m bɔhira, taala soli beni ni a zaŋ shiigi kpiŋ faralan kurili ŋun niriba zaa nyɛ faralana n-zaŋ o niŋ taɣibu laɣibu ni, ka di zuɣu ti zani ni bɛ laɣim tiŋgbuni zaa n-niŋ amiliya zaŋ ti a n-ti ba. Paɣa dariza yaɣiya ni a ni boli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, a tooi booi li. Yɛli a mi, bɛ ni tiri a jilin shɛli maa, n yiŋa, bɛ tirila n gba zaa lala jilima, ka luri ma sujada. Zaidan. Malibu kpe. N tɛha ka alaafee bee? A bi mi ni a ni niŋ binshɛɣu maa din chihiri zaa m-bala. Dagbanli kuni a mi ni a yi daŋ ti zɔbila a binzɔrigu m-bala. N tɛha bi wumsi a ka a kuna yili ŋɔ maa. Kai, ku chɛ ka di zani nimaani. Miri ka a yɛri ma yili ŋɔ kaman yi daŋ ma n-nyɛ a maa. Ti zaa nyɛla yidaampaɣiba n-deei yili ŋɔ di tamli. Yɛn zaŋla ʒiɛnabu n-ti Hamza ka o leeg o yidana dunia ŋɔ zaŋ chaŋ Chiyaama. Dinzuɣu sakatiri zaŋ li niŋ kundunim. Yɛla ayi m-beni n-daa ka m beni bee ka o beni n-yi ka o yiɣisi yɛtɔɣa maa o ni maani shɛm maa bee o chɛli la, di ba bi zuɣu din doya n-doya din doya bala. Ka daa lahi nyɛ n daa shiri ku chicha paɣa maa. A tuma m-bala ka ŋma ʒiri pa Mujahid ka bɛ yihi Mujahid tiŋ ŋɔ ni. Man pun Naawuni je shɛjetali. N ku doya gbihiri kaman chaŋ ti jɔgi hali ka kana ti su kom, ka yi na ku doya gbihira. Ka tuumbolilli sakum yɛla ka di di nyɛ na. Dɔkubu. A documentary mi, ni daara ka a yi zaŋ. Ai, chɛla saha Naawuni zuɣu a gbaali di yɛn nyaŋ maa zuɣu. Mani? Ai, Naawuni zuɣu ni niŋdi shɛm ka di nyaŋ ma maa, m bi nya daadam ŋun na tooi lan niŋ. Nyama, a yɛn mali, bɛ yaa yɛn malila masters in editing. Dimbɔŋɔ niŋ ŋɔ ŋun zaa ti ni pun bɔhim li mi, so din pala yiri yɛtɔɣ shɛli kaman bee tuun kpɛma zaŋ ti ma na. Ok, chaŋ kana ka ti chaŋ tuma ni ka a zaŋ li ti ma ka n gbaai niŋ li. Sense sense studio yi na din bi mali. Ah n zuɣu n bii yaɣi aba yi daa bɛ ni zuŋɔ ka ti deegi. N bi tira ya ya ka ti deegi amaa din na din niŋ eh a na bi niŋ. N na bi tooi naai di guula biɛla. Din kɔŋ n bɔbi kuma bini ŋɔ zuɣu yi ku bela ti A bɔ ya ni o na bi tooi naai ni bi tooi bela ŋɔ maa ni bi tooi bela a pahira so. Masa A yi binshɛɣu yaa, kaman binshɛɣu noli ka yi daa vuhi ma ka n zaŋ tuma maa kani kpe maa. Marvelous Studio kaman pun mali n tuma chana. Bɛ mi ku niŋ ma bɛ na ʒini zaŋ lala n-labina yaha. Abba, Sense Studio bo m-bala maa, ka nyom ti gba n-deei luɣili kam lala. Abba, nyama pumpɔŋɔ ban puma tuma maa, bɛ zaa nyɛ nyɔni maa. So yi yɛn ku lan gba tuma pahi maa. Eh, dim suɣiri ka o, no, m bi yurimi ka yɛra maa, yi yɛn ku lan gba tuma pahi maa. Ɛhɛn, documentary ka kɔŋ o zaa, nyama yi ku chaŋ. Kpe n garima ka kpe ti lan tuhi ŋɔ. Kula ti editor bi yɛra shɛm. M bi yurimi ka yɛri maa kaman yaa liɣiri ka yɛn zaŋ chaŋ ti deei maa. Zuŋ bi bɔri li maa ni bi zaŋ li yiɣisi chaŋ Ankara. Zuŋ kula m-bala. Man yi nyɔriya pam. Man ni duɣiya pam. Naawuni zuɣu. No, ni sensitive, sensitive. No, n zani kaman tuun shɛli ka bɛ tumda. Naawuni masa yi zaŋ bɛ maa chaŋ maa vuɣi ŋɔ ka naai. Naawuni yihim. Masa yi na kuli naai. N bɛni naai. No, masa a yi ku tuɣiya. Ti sɔrɔ kɛsi mɛ bini maa ka nya. Ka o lan je ni chaŋ ka lan kana ka di nyɛ bini No, a'a shi ŋun gali kaman bɔra ka nimbili nya pam a o zuɣu yi pa a zuɣu mini bini pam masa. Di kaya din ŋɔ maa din pa shɛli. A chaŋ sukuu bɔŋɔ? O n chaŋ ya. N chaŋ ya pam. A ni ya n naala university ka mali masters in editing. Maa masa n yɛn yɛli ya binshɛli a baŋsim maa ni be shɛm maa a ni zaŋ li be studio shɛli maa n tooi ku a doli Lala. Studio shɛli Afro studio a ni zuɣu a ni chaŋ maa ni chɛ a bi paɣi a naan birigi a baŋsim pahi pahi a ni be shɛli ŋɔ maa ka tooi ku a doli ka gba mi ni sinpini zaɣ yini n tooi kpi saɣisim viɛla zaa yoli ka chɛ nimmoo zuɣu yi paai zuɣu m mi ni bini ŋɔ a zuɣu maa n nyɛli. A nyɛ kamara ŋun yɛltɔɣa kamara. Ya ti ajara. Eh, ti naaya o, a film ma. Eh. Oi, n che ka boys maa editor zaa naɣ ya nyɛli mi maa mi. A mi maa vlogs nim yɛltɔɣa ban bi zaŋ diɛm. Oi, a mi ti niŋ binshɛɣu kam chɛrimi. Oi, di niŋ fine pam naɣ ya nyɛli mi. Naɣ ya nyɛ ni che ka maa vlogs yaa ŋmɛ sound shɛli play. Okay, okay, okay. Eh, yin ka n ku paari ŋɔ. Okay, n san gula. N sa che ka bi kana office. Amara. Zuwa ya biya. Farid. N daa zaŋ kamara maa tiri o kana. O nyɛla o application maa daa tiri. A ni bi lan yɛli shɛli. Ni bɔri ni yi niŋ shɛm nyɛla yi kpuɣi o nyɛla assistant manager a kpahila bee o kpuɣi bini tara yɛltɔɣa shɛli. O ŋmaya. Man ni bɔri ni o nyɛ manager ka man ni assistant manager. Di gab naba walla. Man ni bɔri mi shɛm maa ni o mi tuma maa pam. O mi na nyɛla sana o ka working experience kaman nina a kpahila bee. Tin tumdi maa working experience o pahi n bi chihila a naɣ bɔri ni o nyɛ manager ka assist o na shi o tumda maa yi n nyɛ ka o zaɣa be tuma maa ni ka n che ka o leegi manager ka assist o. O ni tooi niŋ man nini ti o pam mama yɛli o ni tooi niŋ di ku che ka o leei manager maa. O to pa taali a ni ku bɔri shɛm maa ni niŋ o zaa. A zaɣa ya? Di che ka a niŋ alahichi. Mani. A nyɛla ninvuɣ so ŋun karim pam ka shikuru daa chaŋ. Naa lan gbubi baŋsim shɛli tuma ŋɔ maa ni. Ŋɔ kpaɣa ni a leei manager n office ŋɔ ni. daa yɛla script shɛli maa dini m-bɔŋɔ bɛ zaŋ li wuhi director so o pun lihili ka yɛn zaŋ ti a ka a gba lihi karim li. Betrayal. O filim maa laɣiri be din ni pam. Nyaanyi ka bɛ niŋ li betrayal. Zaŋ chani next week polo ka ti lahi kpɛri maa. Di bɔri ni di ŋmaai na ka a maagi a maŋa ku edit li viɛnyɛla because filim maa ni laɣiri be din ni pam. Naawuni gaafara. Ti ni baŋ ti yɛn niŋ shɛm kpɛri. Ti maa mi ŋɔ din ŋuna tuumbihi n-nyɛ li. Naawuni gaafara. Ti nyɛla ban yɛn niŋ li n-ŋmaai li ka edit li. Hali ka bɛ yɛn yɛli ni Marvelous Studios ka filim ŋɔ maa yina, niriba mi m-believe. Man mi naan tooi tum li. Ai, di zuɣu chɛ a suhu doya. Naawuni yo. A pun di? N na lihirimi ni m bɔri ni n gbaai naai some 15 minutes ŋɔ ka naan go bindi. A yi naai n bɔri ma ka ti chaŋ ti di. Okay, okay. Ni ŋuna ni naai ni di yɛla. Okay, n be office. N gbaai zaŋ mi ti bihi n gbaai naai li. Naai ti. Okay, okay. Ka wula ka a taba a tali? Shafiq Wumi. Now, these days, n dee ku chaŋ tuma ni Alimatu, Naawuni zuɣu, n bi tooi control n maŋa dama n suhu gbahigu maa hali di lahi yaɣi ka m mi bi mi ni yɛn niŋ shɛm. Ʒi kuɣu shɛli zuɣu ŋɔ a baŋsim saɣi ni a ʒini di zuɣu. A mali fɔwaɣu chuɣu maa pam. A malila fɔwaɣu. Ŋɔ n-nyɛ dini? A ku yɛn To a yi bi yɛlo a yi bi yɛlo ka o ti chaŋ ti bo so din tooi niŋ ka o gba suhu biɛhi amaa ka o zɔra ni o yaagi o noli yɛli. A ku boori a chaŋ ka o baŋ ni a bɔri o. O daa ku maali o maŋa n-tɛha o daa kuli lihimi hali a bini maa di yi daa nyɛla a bi sola peto shɛli din timsa o daa naan yuli gbahi. tooi yɛl o, Nyin daam ma m-bahi ma, n ni tooi chaŋ ti yɛl o. Nyama, ka o chɛla a yi niŋ a laa n-zaŋ ti kpɛhi problem ni, ka a pun niŋ zunzuŋ ŋɔ ka bɛ kariti wula ka ti yɛli. Invite o ka yi outing, yi di puuni, yi fiila puuni, a ni yɛn niŋdi o shɛm, a nya. M pa nini maa ka a yɛli shɛm, niri nyɛ naa na ku tooi nya li. Yi dibu shee, nimbihi shɛŋa ka a yɛn yuuni o, o gba yi bɔri o yɛn yuuni a la. Ai, ba mu kunya. Ai, ŋɔ ŋɔ din ka shɛli. Tamam. Alimatu. A ko nya bee a mini so? I'm single. Yɛm kɔŋ ku nyɛma, n mini so ka. A chaŋ bɔhi gba, wula ka a bɔhi ma bɔhigu ŋɔ? Ai, di yi nyɛ shɛm yi yɛli ma. Halimatu, a ti sure kaman binshɛɣu kani. Okay, by the way, A mi since dahin shɛli yi ni kuli kpalim maa tuma ŋɔ maa, ni kuli pili tuma ŋɔ maa tumbu, saha shɛli man dii ti kuli lihi gbaagi a ninni, Naawuni gaafara, n bi tooi control m maŋa shee n kuli lan labi lihi a pahi. So ka n ni bɔri ni n bɔhi a nya, a mi a mini so beni bee a gba ka so? Yeah, Halima. A yi binshɛɣu ni chɛ ka n yaa n bi bɔri ni a ti disappoint ma. N yɛri ma ŋun kpalim m ba, ŋun kpalim m ma. Yɛtɔɣ shɛli ti mi ni yɛri o maa, di tooi niŋ ka o wum li. N yɛri ma o mi bi bɔri binshɛɣu din damdi ma. Di zuɣu a yi ti wali disappoint ma, a ku nya li easy. By the way, zuŋɔ bi di zaŋ script shɛli na office bi kamina ni bi bɔri ni bi ŋmaai movie shɛli so ka zaŋ lala script maa na ni bi bɔrimi ni film maa ka di mali yaa pam di zuɣu script maa gba di be office so di niŋmi biɛɣuni ti sa kana tuma ni sa niŋli wahi ka ti kpe di ni maa mi di A ni tabili ŋɔ? Oh, Naawuni gaafara. Di kuwa gba yɛn mali malila binyɛr shɛŋa zaa ka di niŋ yaa. So ti sa chaŋ office maa n sa zaŋ script maa ti a ka ti lihiri viɛnyɛliŋga. Ma di niŋ fine. Oh, Naawuni gaafara. Maa mi di tu ni ti pahi binyɛr shɛŋa ka di niŋ yaa. Maa mi marvelous ŋɔ ŋuna. Daa so yi ʒi bini kamani binchɔɣu ŋɔ kpɛna. Maa mi di tu ni mali li ka di lɛbi zaɣ viɛlli. Ti di nyɛla ban maanda. So ti sa chaŋ office maa n sa discuss li. Lihi di sambani ni din ni na be shɛm ka puuni ŋuna wula yɛn nyɛ li. Zaa dunia m-bala. Nyini daa nyɛ manager ka yɛli ni zaŋ ma leegi manager ka a leegi assistant. Don a lihi o ni kpe ti tuma ŋɔ maa ni, eh, viɛnyɛɣili zaɣ biɛɣu ka o ni. Ka di chaŋ tooni. Ka, ka, ka yuli ŋɔ maa ka di man pahi timsi a kpahi yɛltɔɣa. To amaa ni yɛla li maa, ni yɛla li maa, m bɔri binyɛra m mina kɔŋko sunsuuni. Don nyini nyɛ n goli jira. A bi yɛl o. A bi yɛl o. N bi bɔri ni to. Di zuɣu dim suhuri bi ka ti niŋ tumi ka laa pɔhim yaa noli na kpe daadam bia kam tibili. Di ku yɛl o. Di zuɣu nyami accountant ka a mini o ʒini ka yi mali laasabu o yi ʒiya ŋɔ. Hello? Eh, do so you told by 5 minutes time, yeah. Yeah, 5 minutes time, ka call now. Ada bɔrili. Ada bɔrili. Ai, Abba. Nzo mbara. Yake mali laasabu kamani ti yɛn kpuɣi ninvuɣ kɔbisi bindirigu domin the stakeholders zaa ka invite ba ti ban zaa ka tumdi tuma ti invite ba ti mali bɔri ni di yɛn niŋ ka sokam kana ni ti di ka nyu ka niŋ suhupiɛlli zaŋ tuma ni ka zaŋ ni yɛn zaŋ binshɛɣu ti pari ka sokam di shɛli ka chɛ ka baŋ ni kaman ŋuni n-nyɛ marvelous. La jibsimu. Nyɛla o ni ku kana ŋɔ a ni ti yɛli ti mali laasabu shɛli ŋɔ maa eh, ti ni yɛn ŋmiri shɛli eh, ti ni yɛn di laɣ shɛli maa di ku pii di even 5%. Di a mi tumdi a mini tumtumdi ni tumdi a gba yi bɔri ni bɛ maa nyaɣisi ti yɛn ti yi di n-naai ka ti bɔhiri bɛ yɛli muɣisiri bɛ ni nyɛ shɛli ban tuuli ti tiba pina ka ti tiba pina a ni ti mali cameramen mali editors mali drivers bɛ zaa tumdi bɛ daa niŋ suhupiɛlli. Yi to zaŋ, yi to zaŋ, yes. Oh, hi, Farid. Shinkan sana. Eh, na nyɛla sana. Eh, yi to, yi to zaŋ kaman two thirds of the money zaŋ tina. So that ti bahi naagi ka yi balance ti ni ti ni tooi kuli booli shɛm zaa m-bala. Mɛ mini ti niŋya soochi. Ti niŋya soochi pam. Yi nya ti old customers maa, ti je ni ti be ti lan nahi yi nima. Price shɛli ti ni ti ya maa, ti bi tiri sokam loo. Eh, yes. Eh, so yi ti two test maa, din yɛn chɛ ka ti gba deei ti ni nya m-bala. Production manager maa ŋun kuli ʒini tooni ŋɔ, o gba, o gba, yes. Eh, no, date maa ŋɔ di ku fail, di ku fail. Inshallah, di ku fail. Oh, thank you, thank you, thank you very much. Na, na, dema, n kula yɛliya ni bia ŋun nuu viɛla ŋuni samdi kpɛm gba. Di zuɣu kaman a ni ʒiya ŋɔ maa, a lan pala n tumtumda, a leela n datana. Kunduŋ mi yɛlimaŋli yi sani, yi zaŋ n ti o ka o kpe mɔɣu. Niriba yi tumdi tuma ka a bɔri ni a kpaŋs o, a yi chɛri ka o baŋ ni tuma maa o ni tumdi shɛli maa ni tiɣi ya. Dinzuɣu Farid, n ni boli a maa ka yɛtɔɣ shɛli, n suhu m-paligi ni a kpe tuma. A ni kpe ti kɔmpini ŋɔ ni hal ni zuŋɔ. Ti chandi niŋla kaman yaabu bunahi ti ni daa chani shɛm yuuni ti ni daa zaŋ yuma anahi tum tuun shɛli, ti zaŋla yuun yini din tum li ka tuma maa chaŋ tooni ka niriba paɣi ti ka bɔri ti tuma maa ni bɔri shɛm ka di nyɛla nyin ŋun ʒiya ŋɔ kɔbili maa. Di zuɣu n yi bi yɛla ka a baŋ ni a tumdi tuma bee nyin maŋmaŋa yi bi mi ni a kpaŋdi a maŋa, mani n-chɛ ka a baŋ ni a kpaŋdi a maŋa. Di zuɣu gbibila a o mi di Di chɛ ka yɛtɔɣ shɛli be m mini a sunsuuni ka di nyɛ kaman zilisi. N kul n kul zaŋ a mi, a kul nyɛla m bɛli halali bia. Man mi ni n zuɣu ka a daa chaŋ shikuru shɛli a ni chaŋ ŋɔ maa, din baŋsim maa n-di di daa gbaai mi gari. Dinzuɣu m bɔri ni n chɛ ka lahaʒibisi gbaag a m-beni sɔɣ a, ka a mi nini ka nya a kpaŋmaŋ n-chɛ ka yi yɛra maa. Dinzuɣu Farid, a bom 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 haa ku gbibila a, ku gbibila a. Rafi, Naawuni zuɣu pumpɔŋɔ din kana shɛm ŋɔ, shee n-ku bahi chaŋla yiŋa. Ba problem shɛli din beni ha, ni chaŋ office m-bi nya Alimatu, ba director maa ŋuna n-nyɛ o ka yɛl o explain binshɛɣu kam zaa din beni. So di mi tu ni m mali shili n-chaŋ, ba kpe ka n chaŋ. Di tu ni call Alimatu gba. Binshɛɣu din beni, director maa ka mi bɔri a, a ni yɛl o ti a soli ŋɔ. No, o tima o tima. Ba just n ku bɔri ni n yɛli Alimatu ka o gba zaa mi yɛtɔɣ shɛli na din bala. A mini Alimatu kɔhinda maa. Alimatu chaŋ n call o n-nya. Hello. Hello. This one Mr. Farid m-bɔŋɔ. Oh, Mr. Farid. Ni bɔri Alimatu. Okay, oh, your mom is on board. Halimatu. Halimatu. Ayo ko, Farid ko. Hello? Hello. Halimatu. Yes. Man bɔŋɔ. Farid. Laura. N kamina office ka bi paaga. So baaba mi ni biɛla ka bi call na yɛli ma so ka ni bɔri ni n yɛla ka chaŋ. Pahi suɣulo ka n kana ka ti zaa chaŋ n suhu. No, haba haba, bi pahi suɣulo ka ma mi chaŋ. Haba. So yɛn mi saana. I got problem, ni chaŋ ka kana. I will be missing you too. I love you. I love you too, baby. Ko na amina Alimatu yin kabin sapiro. Naawuni. Kaba sapiro wula. Eh? Wa. Lovely. Katika mpaka ni ane mana mfanya alele. Gazi. Unyanya wewe. Ama problem. Come problem? Mi bra. No kashe ni sa chance konka. Afinati. Ena. Ja di niŋya ka n laɣim yi zaaha. To, Farid mi n daa kooli yɛl o yɛm ka alaafee. To, ka di niŋ katiŋ ka o kuna. To, o mi ni kuna maa, pa alaafee ka n dii ka, ka daa yɛl o yɛm biɛrim maa. M mi ni m biɛrim, to amaa pa laa n-dii bala. To, ka di mi niŋ daliri ni ŋɔ o ni be yi ŋɔ ti niŋla amiliya ti o. Lala n-nyɛ li. To zuŋɔ mi ka a niŋ amiliya zaŋ ti bia ninkura mi nuu ni ka ninkura n-daa zaŋ bia maa ti ti ka ti zaŋ o to. To ka zuŋzuŋɔ ka a kpe o bahi ka chaŋ ti doyi laa maa ha. A ni nyɛ ŋɔ biɛhigu pun di viɛla. To di chɛ ka n yɛli dee doma Ali n-ʒiya ŋɔ. Ti ni be dundɔŋ ŋɔ ni o paɣa dee Rabi. O bela dundɔŋ ŋɔ n-sɔŋda tuma. Pam. M mi ni Farid paɣa maa gba sɔŋda tuma, to amaa dee a yi lihi o nindoo pun di bɔrila di nambɔɣu domi o yidan ka di yi ŋɔ. Ka di mali gɔgaligi gba. Ehe! To di zuɣu ka n dee n laɣinya yi ti gbaari saawara bee n yɛl o ka o baŋ ni o nimaani biɛhigu ha di kama suhupiɛlli. M maa nyɛ shɛm a mali ninni m-bala. Ehe! Dama ɛɛh, ŋumbala ŋun yidan ni beni. Biɛɣu neegi o nyɛla o yidan ni yina chani gindi dundɔŋ, doo m mini o gba nyɛla o yidana. To amaa di bahi bandi ŋun maŋmaŋ dii beni. Ɛhɛn, di zuɣu n kuna maa ŋuna di niŋ viɛnyɛla. Ɛhɛn, nyama a yi chaŋ di, a yi chaŋ yi ninkura yi kuli mali suuna ka yi ʒini ni, bɛ kuli, bɛ kuli bɔhirimi, ka bɔhigu la muɣisi ma hali ti yɛn ni bɔ m-bala. A bi bɔhigu m-bala ka bɛ yɛn bɔhi. Ɛhɛn, dom ninkura yi ʒini ka zaŋ bini ti a, ka di ti chani ŋɔ, amari ka di sahiri ka suhupiɛlli. Ɛhɛn, to di zuɣu ka n dii bɔri ni bɛ ʒiya, ka n dii yuli ku o. Ɛhɛn, di zuɣu di tu ni di. N ŋɔ yaa fari maa baaba ni yɛli maa, maa ka ku nyɛli mi bee ka lala? Ɛhɛn, din ku nyɛ shɛm m-bala. Ma, baba, ɛɛ yi yɛli yɛltɔɣa shɛli maa, jama n nyɛli. Dama man bari pun bɔrila kundi na. Ka daa ti call yɛli ni baaba ka alaafee. Di pala ni chaŋ maa n yuumi yaɣi, man bi nya ka n yuui. Yɛtɔɣa shɛli din mi lahi beni ka n ni bɔri ni n zaŋ n yɛli n-nya ni daa chaŋ maa tiŋ maa ni maa. Paɣisaribila so ka n daa nya, lala paɣisaribila maa n-daa nyɛ ŋun sɔŋ ma ka nya tuma. N ku ŋmani shɛli n suhuri alibarigu pam. To, ka n daa nyu ka m min o zaaha ka ti pali tab alikauli nti yɛn niŋ lala. Fari, a yɛtɔɣa maa di kpari ŋ-ŋɔ ka ti yi m ba zaa bee ti yi. O maŋmaŋ mi ni di ku tooi buɣisi dundɔŋ ŋɔ ni. Abba! Oi! Fiila bo ka ti zaŋ a ti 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 la? N doli niŋ ka alaafee ka a lahi kuna ni a ti yihi n nyɛvili. A ni bɔri shɛm maa di kul ku tooi niŋ, di ku niŋ, di kul ku tooi niŋ ku mali wɔra. Ka ku maa niŋ. Nimo, tinim ka a yɛn deei vi. Tinim ka a yɛn deei vi. Nyama hei, ti ŋme nyɔɣu pam, ti ŋme nyɔɣu pam taai ka a ti yɛn deei ti vi shɛli a yɛn deei ti mi. Ɛɛ, din ka m pun yɛri saha shɛli kam maa, o ni kul be yiŋ ŋɔ, o yɛn niŋ yɛtɔɣ kpee kam ka n yɛn ti o zuɣu a bi saɣi. Wula ka o ti ku chaŋ ha ti gariti gbaya na ti ʒiɛ shɛm? A'a, a'a, n ŋɔ yaa m ba zaa, ŋuni ŋuna di kana a zaŋ galimi ti ma. O ni chaŋ ka kamaana, di bi ʒimi ni o chaŋ ka kana n-kana ti yɛli ti o suhu ni bɔri shɛm ka di tum tuma. Ti ni yɛn bɔri ka di tum tuma, ti je di bɛ yɛn tum. Di kul ku tooi tum ka di kpee ti je di bɛ yɛn tum. Farid, Di tam ni bia maa nyɛla kpibiga. Domi ɛɛ o ba ni daa yɛn kani, o mila alikauli maa yɛla ka kani. Ka a ti chaŋ ti ʒi yɛtɔɣ shɛli din gari ti mini a zaa yaa. Ʒiya kul lihimi yɛtɔɣa ŋɔ maa nini. Dinzuɣu yɛtɔɣ shɛli a ni zaŋ na maa, Di ku tooi tum man ni na mali nyɛvili ʒiya ŋɔ, di kul tooi tum, di ku tooi, di kul ku tooi tum zaa. Nyam yɛtɔɣa. Fari, di yi pa ni a daŋ yɛli ni bɛ di yɛli so, a mini Zinat daa yi chana, a yi kuli yi shikuru kuna, a kuli yɛn gbaala yin chana ka nachimba doli ya shɛm. Ka ŋun bɔŋɔ ni o laɣ o la zɔri, ŋun bɔŋɔ ni o laɣ zɔri shɛli a mini o ni laɣ hali ka ti pali alikauli ŋɔ maa, to din ka gbara a bɔr o maa, di a tammi. To a yi bi mi ni lala n-daa bala, to nyin baŋ ma, a zuɣu ni kpi ka a bi mi bin viɛlli, ka chaŋ ti bɔrila yoli, dama ti na bi nya a ni bɔri binshɛɣu maa, ti mi bi lan yɛn nya li gba. Dim suɣiro, a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli kani maa ti ku tooi di li. Ka pa ni man kalinsi nyaaŋa, hal a ma man kalinsi nyaaŋa o ku deei tuɣ shɛli a ni zaŋ kana ŋɔ maa. Dinzuɣu chɛ ka lala yɛtɔɣa maa zani tana. N ŋɔya m ba zaa, ɛɛh, a ni yɛri maa ka ɛɛh bɛ ni yɛra ni afanima n-yɛli ni biɛɣu yi neegi ka kpibigi yi be a sani bee ka kpibigi ku be yili dundɔŋ ni ka a nya biɛɣu. Ka kuli bi ti o bindirigu gba ni o di, ka zaŋ a nuu bɔbili o zuɣu ni ni di laara ŋmanila yɛtɔɣ shɛli. To ka daa waa tom Farid kuli lihi maa ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa. N nyɛla jiŋ puhiri ka dɔɣi yi zaa, ka zaŋ jiŋ maa milisiya ka yi zaa mi ŋɔ ka ti chaŋ ti ʒi yɛlli ŋɔ maa kani. Di zuɣu di ku tooi niŋ. Ŋun taɣi yɛtɔɣa. Di ku tooi niŋ. Ŋun taɣi. Din ku nyɛ shɛm maa di ku tooi niŋ. Ŋun taɣi. Naawuni zuɣu yi zaŋ yi zaŋ yɛtɔɣa shɛli doli ŋɔ maa Naawuni zuɣu man ku tooi saɣi li. Ai yi ku jɛri bia maa yɛtɔɣa maa maa force ka yi daa ku zaŋ n doli ma hali ka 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 ti niŋ lala n daa pun bɔri o mi. Ma ŋuna maa yi ku ma ni ku ʒiɛmi lala bia maa Naawuni zuɣu shee lala bia maa. Ai ma ŋuna ma ni kpe Naawuni zuɣu. Farid. Farid, hey Farid. Farid. Eh. To yi yi su yili ŋɔ ti nya ti ni mi yi su yili ŋɔ ti nya. Ali nyɛ Ali a di nyɛ yɛltɔɣa shɛli din beni to di zuɣu ma ŋuna man kpe kuumi ka n vaai zali ŋɔ maa di zuɣu yi bi baŋ biɛhigu dahin shɛli din ti nahiya. A paɣa n-ʒiya ka lala yɛtɔɣ shɛŋa din niŋ maa niŋ. Dinzuɣu Naawuni na yuya kaman n na mali nyɛvili ʒiya ŋɔ. N yi di ŋmaligi na, yɛla pam naan gabiya. Ʒiya maa di nyaya. Dinzuɣu binshɛɣu kam ni niŋ ŋɔ maa. Ʒim na tuhi biɛhigu ka fari yi ŋɔ maa. call ma ni m baaba ka alaafee ŋɔ maa. So ma mi ni kuna ŋɔ maa, eh, ma ni mali lahibali shɛli nyɛla a di saɣi, a mi yi bi lan saɣi ya, man kuli mali ni ti yɛli ya, yaa chɛ ka ti larigi amiliya maa pɔi kaman naa lan labi ti lu bi so maa ni nyɛ nimaani maa amiliya. Din ti zaa zuɣu kam ku bɔla ŋɔ. Abba, zom Naawuni, teemi m mini a ni nyɛ bihi ka doli taba n-zaŋ yurilim shɛli be tab maa. Bee a ni lihi ma maa, m bi ŋmanila paɣa zaŋ ti a. Nyin yim ti yi nyɛ bihi n-yiɣisina n-yuri taba, ka lala yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Maa maŋmaŋ mi ni amiliya shɛli ti ni daa lu maa, man suhuri a pun bi bɔri li. Man daa ku force ma halli ti chaɣ man mini a lu lala amiliya maa. Fali, a yɛla nyaɣisim nyɛma amiliya yaa? Wumma amiliya yaa eh? Naawuni n-lɔri amiliya. A yi ku saɣi, iin, m ma n-saɣi amiliya maa di lɔma. Ti yɛn nyɛla afanima ka bɛ kana ti ʒini n-duhi bɛ tuba. Dini n-nyɛ amiliya maa? Shɛli lan ka m-pahi di zuɣu. Ka liɣiri n-lɔri amiliya. Di mi liɣiri maa, a yi chaŋ ti bo n-nya li kuna, a mini a paɣa yɛn kpalim diri yi bini. Nyama, ɛɛh, Fari yɛn yɛl a mi, n nimɔhi yɛtɔɣa kpalim kpahi ka yɛn zaŋ ti a maa. Yɛlimaŋli, a yi bi saɣi ka amiliya maa ka di lu, n yi kpi, n sujee be a zuɣu. M be n-chɛ a taali hali ka dunia ti yiɣisi. A wumya? A wumya? A ni daa yɛli ni m mini a nyɛ bihi yirim, m ma mini a niriba n-daa ku bo m-mali bɛ yɛtɔɣa ka bɛ ti zaya ni bɛ zaŋ a mi n-zaŋ ti ma yɛli m pali ma alikauli bee binshɛɣu. Amaa a mi man ŋuna, man ni ʒiya ŋɔ maa, man je vi. Ka o naan yɛli m ma ka n yɛli m baaba, Ka ti baŋ ti yɛn niŋ shɛm larigi amiliya maa kaman labi ti lu la paɣisaribila maa amiliya. Di zuɣu nyin yim ni kaman a mini a nyɛ bihi yiɣisina, ka lala yɛtɔɣa ka n diri a maa. Ka lahi ti ma suhudoo, n Duuma Naawuni, m bɔri suhudoo. Ya Allahu, a ti ma suhuʒia. Yɛlli mi n-kani n-gari ŋun Naawuni maa yaa. Binshɛɣu mi n-kani. N-libigi o. Ŋun naa maa ni bɔri binshɛɣu, dini n-niŋda. A mi bɛ o zuɣu bahi n suhu. A ni ti be dundɔŋ ŋɔ ni ŋɔ, binshɛɣu bi muɣis a. Shɛli mi n-kanna yɛn muɣis a, n mali kugɔra. A ba ni a ma maa, bɛ bi kpi, bɛ beni. Mani n-ʒiya ŋɔ, a ma n-nyɛ ma. A ba mi chaŋ daa. A mi bɛ o, a ni pun ku be dundɔŋ ŋɔ ni shɛm, ku be lala. Ku kahigimi a maŋa, ku niŋdi a ni pun ku niŋdi shɛlikam dundɔŋ ŋɔ ni. A mi bɛ o, kahigimi a maŋa. Zom Naawuni, m ma ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa. Kalan zuwa nan. bɔra o, m ba ni ma mi bɔra mi. O mi ni ku bɔra mi, yi yuli o gba yɛn gummi n-ti a. A daa zaŋ ti mini m ba ni ma n-ʒini kpe. N daa yɛli ti a mini a paɣa ni bɛ waligimi yi daamiriya. Lala yɛtɔɣili maa dindali maa hal ni zuŋɔ, n suhu dammi ka na bi labi zaa. Ka n di lee bɔri ni n teeg a. Lala bi so a ni yɛli ni bɛ larigi n yi daamiriya ŋɔ maa, teema ni o daa nyɛla bibilifu ka a gba nyɛ bibila ka yi doli taba. A mini o zaasa, yi zaa yiɣisila yim. Biɛɣu yi daa bi neegi, biɛɣu yi daa yi neei, o bi nya a, o bi gbihira. A gba mi bi nya o, a bi gbihira. O daa mi kana nti do yili ŋɔ, ka di nyɛla mani yɛn su a kom, ka gbaai ŋun bia maa n-su o kom. Ka lala maa zuɣu ka o niriba ka bɛ ti nya yi biɛhigu maa ni be shɛm maa. Bɛn zaŋ ya n-leei halalisi, ka bɛ nyɛla a ka zaŋ na ti zaŋ ti m banima. Di daa ŋmanila bɛ nyɛla bɛ ko, ka di shiri bi chaŋ shɛli, ka bia maa niriba ka bɛ paɣi Naawuni. Tɔ teema ni daŋdiba ya ŋɔ maa, bɛ daa palila taba alikauli ni kadama yi ti yiɣisina, bɛ ni lɔn ya amiliya n-ti taba. Ka Naawuni shiri niŋ o yiko ka o niriba maa ka bɛ daŋ tooni. Ka bɛ shiri galisi bia maa n-zaŋ ti a. Zuŋɔ o yɛn kpalimla kpi, ka a min o ni yiɣisi shɛm maa zaasa, a yi di nya ŋun tɛhira n-yɛn lab nyaaŋa nti lihi a mini bia maa ni kpuɣi shɛm. Farid, To zuŋɔ a yɛliya ni ti woligimiya, ti larigimi yi daamiriya. Ti yi larigiya zuŋɔ zuŋɔ, ya ka a yɛn ni be? Yɛtɔɣ shɛli a ni bɔhim ŋɔ maa, m bɔri ni m bɔhi bia maa wula ni ka bɛ daa kpɛh o?